ingatan sa problema. Sinasong sinagmagkadya as nagtumpa ni katuhan. Singapay chenapdasta na Egtayo Panshanagan siya busyos Egtayo Pantalkan sakit berjubai-baian tudungan sakit umusya paminsan iyaugan siga disati Japan suri siga dumay kabaini Sherman Silvi na Egtayo Panshanagan siya busyos Egtayo Pantalkan sakit berjubai-baian tudungan sakit umusya yan mo man balbaliw ka sa latay mo kasumuha sa bulsa ibanan mo siya'y ibanan mo na Egtayo Panshanagan siya busyos Egtayo Pantalkan sakit berjubai-baian tudungan sakit umusya Egtayo Panshanagan siya busyos Egtayo Pantalkan tudungan berjubai-baian tudungan sakit umusya ag sakit berjubai-baian tudungan sakit umusya